Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan coba install mesin cuci front load Aqua tipe 1010 QD. Ini adalah nomor seri atau nameplate yang tertera di belakang. Dan ini adalah water valve dan 4 buah baut penyangga tabung dari mesin cuci. Ini adalah tampilan depan dari mesin cuci. Ini adalah knob pengatur program, layar display, dan deterjen box. Dan pintu. Dan ini adalah bagian dalam dari mesin cuci. Dan paling bawah ini adalah lint filter dari mesin cuci. Sebelum kita install, pastikan baut 4 tersebut harus dibuka dengan kunci 13 atau dengan kunci Inggris. Setelah baut terbuka, pasang penutup yang sudah ada dalam packing seperti ini. Oke. Dan pastikan semua lubang tersebut harus tertutup. Dan bagian bawah kiri ini adalah drain hose dari mesin cuci yang kita harus letakkan di bawah sini. Oke, ini adalah lint filter. Cara membuka lint filter menggunakan obeng min atau dengan koin, dengan cara memasukkan ke dalam dan knob tarik, ada flip di dalam, dan putar lint filter berlawanan dengan arah jam. Lint filternya seperti ini, dan setiap servis kita harus membersihkan terlebih dahulu. Dan ini adalah tuas manual kunci pintu jika terjadi macet pada mesin cuci. Oke. Dan ini adalah bagian penutup bawah dari mesin cuci, dan itu adalah peredam dari mesin cuci. Dan ini adalah bagian belakangnya. Cara memasangnya, kita harus membuka 4 buah kaki terlebih dahulu sebelum dipasang penutup. Ya, pasang penutup seperti ini di bagian bawah. Untuk menguncinya, kita harus memasang kembali 4 buah kaki seperti ini, dan terpasang harus 4 semuanya. Reset ini LED untuk proses pencucian atau jenis program pencucian. Tinggal putar sesuai dengan arah dan akan timbul di display waktu pencucian pengaturannya. Dan ini tombol startnya, tombol delay. Delay itu sepertinya kalau kita mau menambahkan waktu, delaynya berapa jam untuk mesin cuci beroperasi. Ini extra rinse-nya bisa 2, 3 sampai 3 untuk extra rinse. Ini item pengaturannya setelah kita mau waktu berapa. Dan ini adalah speed untuk spin. Dia ada 4 pilihan, ada 400, 800, 1000, dan 1200. Dan ini temperatur untuk pencucian dengan air panas maksimal 90 derajat, maksimal 90 derajat, dan tergantung jenis pencucian.